2001 сыллаахха Бүлүү федеральнай трассатыгар Бүлүү улууһугар буолбут түбэлтэни кэпсээн аһара. Ол случайга тыыннаах хаалбыт уол кэпсээнэ. Биһиги 2001 сыл кулун тутар үс күнүгэр биэс буолан УАЗ санитарка массыынанан Бүлүү суолунан Дьокуускайга айаннаатыбыт. Эр дьон инники сэргэстэһэн олорон иһэн кэпсэтэ-кэпсэтэ күлсэллэр. Мин массыына кэннигэр таһаҕастар быыстарыгар сыта олоро айаннаан иһэбин. Оҕо эрдэхпиттэн булду кэрэхсиир буоламмын, халлаан сырдыгар туох эмэ суолун көрөөрү түннүгүнэн ону-маны одуулаһабын. Бүлүүнү ааһан, былыр үрүҥнэр элбэх эдэркээн комсомолеһы кыргыбыт хохочойдоругар туруоруллубут мэҥэ өйдөбүнньүктэригэр чугаһаан иһэн, Толстоухова тоһууртаан, 18 саастаах уол ордон мүччү туттаран тоҥуу хаарынан куоппут дииллэр диэн кэпсии истэ. Син барбахтаан баран, арааһа киэһэ 10-11 чаас икки ардыгар Таҥнарыы диэн үрэх үрдүгэр Тойота Корона массыынаны көрсө түстүбүт. Онтон икки бөҕөс сулбурута ойон тахсан массыынабытын тохтоттулар. Суоппар ол утары таҕыста. Паара сырдыгар көрдөхпүнэ ол дьон тугу эрэ кэпсэтэ түһээт, киһибитин саанынан ытан кэбиспиттэрэ. Массыына капотугар охсуллаат, тиэрэ таһылла түстэ. Били дьон туох да бокуойа суох массыына уҥа өттүнэн биһиэхэ ойон кэллилэр. Петров утары ыстанан түспүтүн кэннэ эмиэ кинини икки уостаах саанынан ытан өлөрөн түһэрдилэр. Массыынаҕа олорон иһээччилэр бары да соһуйан хааллыбыт. Арай миигиттэн чугас олорбут Толстоухова миэхэ туһаайан ыксаабыт куолаһынан «сас-сас» диэн баран массыына кэннин диэки үтэйэн кэбистэ. Онуоха мин араас таһаҕас куул быыһыгар түһэн саһан хааллым. Дьахтар үрдүбэр ону-маны быраҕаттаата. Павлова эмиэ саһардыы мин атаҕым диэки үрдүбэр кэлэн сапта түстэ. Ол бириэмэҕэ ойоҕос аан аһылынна. «Афоня, хайдах буоллугут? Бу мин Маринабын дии» диэн саҥа иһиллэн истэҕинэ, массыына иһигэр сүр улахан саа тыаһа хабылла түстэ. Ынырык баҕайытык кыланаат, мин атаҕым үрдүгэр түспүт дьахтар хамсаабат буолан хаалла. Ойоҕос аан таһыгар олорбут Толстоухова эмиэ тугу эрэ хаһытаата, мин куйахам күүрэн ону-маны өйдүүр кыахпыттан тахсан, муннубун тымныы муостаҕа анньан нэһиилэ тыына сытабын. Онон-манан өйдөөтөхпүнэ миигин саһыарбыт Толстоухова били саалаах дьонтон көрдөһөн муҥнанар. Элэ-была тыл бөҕөтүн эттэ. Түөрт оҕолооҕун, буолаары турар дьахтар бырааһынньыгын да саната сатаата. Онуоха били дьон дьахтартан харчы көрдөөн бардылар. Массыына иһигэр-таһыгар ону-маны элбэҕи элэбэйдээтилэр. Дьахтар биэрбит харчытын мыынар саҥа иһилиннэ. Өлбүт дьону барытын биһиги массыынабытыгар хаалаатылар. Үөхсэ-үөхсэ ол дьон эрэйдээхтэри массыына иһигэр быраҕаттылар. Массыына иһэ хараҥа буолан уонна малга өлүктэргэ балыйтаран миигин көрбөтүлэр. Сотору соҕус буолаат, массыына хоҥнон дьиигинээн сыҕарыйар тыаһа иһилиннэ. Онтон кыратык бараат, тохтоото. Толстоухова эрэйдээҕи истэн олордоҕуна, күлүү оҥостубуттуу, «Эн ыт, бэйэҥ ыт» диэн сэлээннэһэ түһэн баран, хайалара эрэ ытан, саа тыаһа сатала суох улаханнык сатарыйда. Дьахтар хардыгыныы түһэн баран, чуумпуран хаалла. Кэпсэтэллэриттэн иһиттэххэ, бэйэлэрин массыыналарын хаалларбыт сирдэригэр, үрэхпит үрдүгэр төттөрү төҥнөн кэлбит курдук буоллубут. Онтон үрэххэ киирэн, суолтан туораан, мууһунан таҥнары Бүлүү өрүс диэки биэс сүүсчэкэ миэтэрэни бараат, тохтоото. Манна тылларынан иһиттэххинэ, массыынаны дьоннуу убаҕастыы уматан биһэр санаалаахтар эбит. Мин сордоох өлбүт дьонунан таһаҕаһынан ыга баттатыллан, тыын быһаҕынан тыына сытан, уматалларбын истэн кутталбыттан сыыҥырҕаатым. «Ким эрэ өссө тыыннаах?» диэн саҥа иһилиннэ. Ойоҕос ааны аһан өлө сытар дьону хаста да тылаатылар. Тыас-уус, киһи киһиэхэ кэпсээбэт үлүгэрэ. Мин, төһө да өлө куттаннарбын, Тыыннаах хаалар быабар буолуо. Тыыммын өр баҕайы хаайа-хаайа, саа тыаһыыр бириэмэтигэр, массыына аана лаһыгырыыр кэмигэр түбэһэннэрэн тыын ылабын. Оннук, муҥнана сытан иһиттэххэ, өлөрүөхсүттэр өлүктээх массыынаны уматарга иһигэр хаппыт маста хаалыахха, толору симиэххэ наада. Оччоҕо эрэ туох да суола-ииһэ суох умайан хаалыа. Суолга үрэхтэн чугас элбэх мас сытара, онтон аҕалыахха диэн баран үрэх диэки бара турдулар. Баттаммыт таһаҕаспыттан нэһиилэ таҕыстым. Кырыарбыт түннүгү ыраастаан, ый сырдыгар кыһарыйан көрдүм. Ол эрэ кэнниттэн хаста да үөһээ-аллараа уһуутаан тыыммын ыллым. Бу бириэмэҕэ аны массыынам бензинэ бүтэн умуллан хаалла. Түүҥҥү чуумпу киһи кутун-сүрүн баттыахтыы иһиирдэ. Мин оргууй сыыллан тахсан, суоппар олорор өттүнэн тиийэн аккумулятор олорон хаала диэн массыынам фарата умайан турарын арааран баран, биир бааҕар бензинэ толору буолуохтааҕын билэр буолан, ону холбоон, өр соҕус хачайдаан массыынабын синэстим. Массыына пааратын умаппакка, ый сырдыгынан туһанан, кыараҕас баҕайы сиргэ эрийэн-эргитэн баран, үрэҕи бата трассаҕа оргууй аҕай сыылларан тахсан, Дьокуускайдыыр суолга эрийэ тутан Лөкөчөөн сэлиэнньэтин диэки айанныы турдум. Ол курдук, уота-күөһэ суох үс биэрэстэ курдук сири аргыый аҕай үөмтэрэн кэриэтэ, барбахтаах сиэхситтэр ситэн кэлиэхтэрэ диэн куттанан санаан баран, уоппун холбоот, массыынабын гаастаан кэбистим. Онтон сүүрбэччэ тахса биэрэстэни барбытым кэннэ утары бензовоз айаннаан иһэрин көрсөн тохтоттум. Иһигэр үс саха киһитэ баар эбит. Ол диэки барымаҥ, саалаах дьон массыынаны ытыалаатылар, дьону өлөртөөтүлэр диэбиппин бастаан итэҕэйбэккэ гынан баран, дьон өлүгэ хаан-сиин, дьөлүтэ тыламмыт аан-сиин итэҕэттэ быһыылаах. Суолтан туораан тохтоотулар. Мин салгыы айаннаан иһэн, аны массыынам вентиляторын кура быстан, биир туспа кыһалҕаҕа ыллардым. Ол булумахтана сырыттахпына, Дьокуускай диэкиттэн гаас 24 Волга тиийэн кэллэ. Мин дьолбор Анаабыр улууһуттан сылдьар ГАИ үлэһитэ Дмитрий Толпарев диэн киһи буолан биэрдэ. Киһим милиция үлэһитэ диэх курдук. Туох буолбутун тута бачча охсоот, массыынабын хаалларан баран миигин Лөкөчөөҥҥө тиийэн аҕалла. Аара көрсүбүт массыыналары барыларын төҥнөртөөн, атын дьон тыынын харыстыыр эбээһинэһин умнубата. Кини тыллаан, сүүрэн-көтөн, түүнү түүн диэбэккэ, дьону барытын атаҕар туруоран, туох да буруйа суох сордоохтору кыыллыы өлөрбүт бандьыыттары туппуттара. Уол кэпсээнин инник түмүктүүр.